Icawa yabantu abangacawiyo, season finale. Umntu wonke ke obukeleyo kwiindawo zonke ababukele kuzo, siyanamkela namhlanje kwisiqendu sethu sokugqibela secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, sizohamba kunye ke kule nkquba side siyokuyivala. Andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Mandibulise ke kuni bantu abadala, oomama, ootata, oobhuti, oosisi kunye noontanga bam nabantwana ke abancinane ngelihle loMvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Yile season ke okanye yile episode yokugqibela kule season yethu yokuqala. Injalo, baba. Sihambe Injalo, baba. nabantu bakaThixo, nabantu bakaThixo bahamba nathi. Igama lam ke isenguAnele wakaMnguni. Bawo, masiqale ngoku. Ewe bawo, masiqale ke. Nihambe niyochazela bonke abanye abantu phaa. Icawa yabantu abangacawiyo iqalile, ukuze ke yonke into iqale ngendlela efanelekileyo. Bawo, masiqale sivulele inkonzo yethu ngomthandazo. Ewe, tata. Thandaza ke bawo. Thandaza, bawo. Thandaza bawo. Ewe, masivale amehlo ke. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, siqubuda ezinyakweni zakho, Thixo wethu olungileyo. Sibulela Thixo wethu ukuthandwa nguwe, sibulela Thixo wethu ukulondolozwa nguwe, sibulela Thixo wethu kuba usithwele kwizinto Thixo wethu esizibonayo, Thixo wethu olungileyo, nesingaziboniyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo osisiqalo, Thixo osisiphelo, Thixo wootata bethu, Thixo wookhokho bethu, Thixo weziqu zethu, Thixo ohamba nathi, Thixo wethu olungileyo, singaqondi, Thixo wethu ukuba uhamba nathi, Thixo ohamba nathi si-aware ukubana uhamba nathi, Thixo wethu olungileyo, Thixo ongasishiyiyo, Thixo wethu olungileyo, nokuba Thixo wethu olungileyo sisukushiya thina, Thixo wethu olungileyo, Thixo osenzela inceba, Thixo wethu olungileyo sesingayenzi inceba thina, Thixo wethu olungileyo, Thixo osithandayo, Thixo wethu olungileyo sesingakuthandi wena, Thixo onamandla amakhulu. Siza kuwe ke Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, neentliziyo zethu, Thixo wethu olungileyo, ezinye Thixo wethu olungileyo zigcwele imibulelo, Thixo wethu onamandla amakhulu, ezinye Thixo wethu olungileyo zize kuwe Thixo wethu olungileyo ziqhaqhekile, Thixo wethu olungileyo zigxiza, Thixo wethu olungileyo ligazi, Thixo wethu olungileyo nezivubeko, Thixo wethu olungileyo zokuhamba kwendlela, Thixo wethu olungileyo. Akekho ke Thixo wethu omnye umntu, Thixo wethu okwaziyo, Thixo wethu ukulungisa intliziyo. Akekho Thixo wethu olungileyo umntu okwazi, Thixo wethu olungileyo ukutywina, Thixo wethu olungileyo intliziyo egqobokileyo, Thixo wethu olungileyo. Yenza njalo ke Thixo wethu olungileyo abantwana bakho, Thixo wethu olungileyo, beze neentliziyo zabo, Thixo wethu olungileyo kuwe, Thixo wethu onamandla amakhulu. Banye Thixo wethu olungileyo baza kuwe, Thixo wethu olunamandla amakhulu, nokuswela abantwana, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo baza kuwe, Thixo wethu olungileyo, ngokuxhatshazwa, Thixo wethu nokuhlukunyezwa ngulo nyaka, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, athi ephuma kuleni ingxaki, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, angene kuleya, Thixo wethu olungileyo, Thixo ozizinto zonke. Ngoku Thixo wethu olungileyo, sikwesi siqingatha, Thixo wethu olungileyo, sonyaka, Thixo wethu olungileyo, kushiyeka iintsukwana, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, singene kwinyanga kaWayidlokova, Thixo wethu Nkosi yam. olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, inyanga, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, edlokovayo, Thixo wethu olungileyo, emakhulwini, Thixo wethu olungileyo, naxa Nkosi yam. ngabakholwa, Thixo wethu olungileyo, inyanga, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, eshiya, Thixo wethu olungileyo, xa igqithile yona, Thixo wethu olungileyo, ishiya izivubeko, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, inyanga, Thixo wethu xa ifika, Thixo wethu olungileyo, abantu, Thixo wethu abazibiza ngegama lakho, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, babonakale ngamanye amathuba begwilika kuwe. Thixo Nkosi. wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, siyayazi, Thixo wethu olungileyo, bazawubuyela emakhayeni abo, Thixo wethu olungileyo, besuke emisebenzini, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu, bazoxa begoduka, Thixo wethu olungileyo, bafike, Thixo wethu olungileyo, emakhayeni abo kuvalwe ngamaqhaga amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, xa befika, Thixo wethu olungileyo, bazokufikela ekuxoxeni amatyala, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Lungisa ke, Thixo wethu, indlela, Thixo wethu olungileyo, njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, ukwazi ukulungisa apho kungalungi khona, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Sikule season, Thixo wethu olungileyo, yokoluka kamakhwenkwe, Thixo wethu olungileyo. Siyayazi, Thixo wethu olungileyo, kuyokwenziwa amadoda, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Kodwa, Thixo wethu olungileyo, ngamanye amathuba, Thixo wethu olungileyo, kubakho into ezingenelelayo, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, baye bephelele, Thixo wethu olungileyo, babuye bengaphelelanga, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, sibasa, Thixo wethu olungileyo, belungile, Thixo wethu olungileyo, ezimilweni, Thixo wethu olungileyo, kanti sibuyisa abantu, Thixo wethu olungileyo, bazokumelana, Thixo wethu, noomama babo nootata babo, Thixo wethu olungileyo, bangababoni, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, sibasa bengaseli, Thixo wethu olungileyo, sibasa bengatshayi, Thixo wethu olungileyo, babuye, Thixo wethu olungileyo, besenza izinto, Thixo wethu, ezinxanye, Thixo wethu olungileyo, nobuntu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Lungisa ke kanye, Thixo wethu olungileyo, qoqa iingqondo zabo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, balulanye, balulamele, Thixo wethu olungileyo, imfundiso, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ngoku bagqibezela iimviwo zabo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Imviwo, Thixo olungileyo, ezi-stressful, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Kodwa wena, Thixo, Thixo namandla amakhulu, mane, Thixo wethu, uhlisa ixhala kubo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Ngoku, Thixo wethu olungileyo, kukho abanye, Thixo wethu olungileyo, abasezibhedlele, Thixo wethu olungileyo, namhlanje, Thixo olungileyo, baphefumla, Thixo wethu, ngencwina, Thixo wethu olungileyo. Ngenelela wena njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, ubabonakale, Thixo wethu olungileyo, ubaphatha, Thixo wethu, ngegazi lonyana wakho, Thixo wethu olungileyo, kubonakale kulunga, Thixo wethu olungileyo, apho kungalungiyo khona ezimpilweni zabo, Thixo wethu olungileyo, nasemizimbeni yabo, Thixo wethu olungileyo. Sikunika udumo ke, Thixo wethu, sikunika imbeko, ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni. Sikhanyisela kuye Yesu Hayi ke bawo, sibuyile emthandazweni. Ewe tata. Nkosi bawo, Nkosi bawo. Ngoku ke sesisondela nje emazweni. Sondela nje emazweni. Kodwa bawo, phambi koba siye apho, sikhumbuze nje kancinci ngomnikelo. Ibalulekile into yokuba sinikele phambi koba kube kanti le nkonzo seyivala bawo. Ewe tata. Abantu noko banikele. Seziyi-13 ngaleya namhlanje as episode. Kukho abantu ababukelayo babukele ngetyala. Siyacela into yokuba ukuba awukabukeli okanye ukuba awukasubscribe, sicela usubscribe. Uba uyayithanda le nkonzo uze ucofe ulike, uba uyithanda ngakumbi le nkonzo ucofe ushare, uqhubeke uchazele abanye abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyafumaneka kuYouTube as icawa yabantu abangacawiyo. Bawo tata, siya okanye sikwi weekend enkulu. Weekend enkulu. Weekend enkulu bawo. Itsho tata, ndimamele. I-Black Friday weekend. Ile weekend ye Black Friday le bawo. Okay. Ayikho into oyithengileyo nge Black Friday bawo. Hayi bawo, kawukundiyeke nge Black Friday bawo, kawukundiyeke. Mna kodwa endiyaziyo mna uba kuyi-weekend enkulu nge-25, which is izolo. Ewe, ibe kuvulwa imini ye-16 days ukubana kuhewulwa amadoda okanye abantu abahlukumeza abanye abantu. Abanye abantu nabantwana, ukuhlukunyezwa kwabantu abangomama nabantu abangootata ngokwesini. Ewe. Oh, i-16 days of activism bawo. Ewe tata, kwenziwa loo nto. Kudla ngokuthiwa ke xa kufiwa kweli xesha iziganeko ezinjeya ezikuhlukunyezwa kwabantu ziyenyuka kakhulu. Siyabona ke mhlawumbi nangoku zikhona iziganeko ezivelayo, ezivelayo ezimanyukunyezi uthi wozijonga uqonde hayi ubuntu buyephi na apha, ngoba apha okanye apha ekuhambeni kwale nyanga kukhe kwavela eCape Town umntu ehlaba umntu athi uyamthanda. Andiyazi uba mhlawumbi zii-rumors na ezi kuthiwa ibingabantu bebelungiselela ukutshata, bebe-engage aba lo mntu uhlabe esi sinqandamathe sakhe. Kodwa iziganeko mani eziye ubone ukuthi ingathi abantu balinda eli xesha, ixesha elithile kwenzela ukuthi kuzokwenzeka. Asithi uba azenzeki phakathi enyakeni, kodwa ngeli xesha zivame kakhulu ukuthi zenzeke. Kukho nale ndoda ingapha e-Still Mine, yo-Stillwater, I mean, ehlabe umntu kondini yenza i-selfie iqomba hey isibindi esingaka, isibindi esingaka, umntu usithatha phi ukwenza loo nto, ukugqiba abe nesibindi ke ngoku ngaphezulu ukuthi afote le nto ayenzileyo. So siyewula izinto ezinjalo namhlanje, siyewula izinto ezinjalo. Mhlawumbi yile nto kubalulekile into yokuba kwesi siqendu sethu sokugqibela, bawo, sizame kwathina as le yethu icawa, sizame ukukhalima nathi. Ewe tata. Singabi ngathi siphila ngaphandle kwesosayeti. Kwesosayeti. Ezi zinto zenzeka sikhona amathuba amaninzi, kunjalo nje ayibikho ezinye izinto ezenziwayo ukuba makunqandwe okanye makukhalinywe. Masithi mhlawumbi xa sihambayo kwathina sihambe sinento esikanti siyithethile. Ukwenzele nathi sizame ukhontribhuyutha kule campaign yenziwayo. Mhlawumbi ngokuthetha kwethu izawugqitha yona imeseyiji ngapha kwezi ntsuku ze-16. Mhlawumbi izawugqitha ihlale, kuba ihlala ke icawa yabantu abangacawiyo kuYouTube. Abantu bazawumane bekhunjuzwa yiloo nto, into yokuba ukuhlukumeza, ukwenza izinto ezimanyukunyezi, ukungcola towards abanye abantu, Abanye abantu. kuba wena unamandla, uzithembile, yinto engafunwayo leyo okanye yinto engafunekiyo. Xa siye emazweni ke bawo, ze basilinde phi? Mabasilinde kule ncwadi yesibini kaSamueli kwisahluko leliya le-11. Sizoqala kulaa vesi yesibini siyophela kuleya ye-17. Samuel chapter wesibini chapter 11 verse 2 up until verse 17. Sizabe silapho ke, then silinde apho emveni kwale ngoma sizawufunda. Amen. Bawo ke masifumane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaSamuweli wesibini ngesahluko se-11 kwivesi yesibini uyokutsho kwivesi ye-17 phantsi kwesihloko esithi uDavide, uBhesheba noUriya. Ifundeka ke ngolu hlobo. Kwathi iphi? Okay. Kwathi ngexesha langokuhlwa wavuka uDavide esililini sakhe wahamba-hamba phezu kophahla lwendlu yokumkani. Wathi eseluphahleni wabona umfazi ezihlamba. Ke umfazi lowo wayemhle kunene ngembonakalo. Wathumela uDavide wabuzisa ngalo mfazi. Kwathiwa, asinguye na uBhesheba lowo, intombi kaEliyam umka-Uriya? uDavide wathuma abathunywa wamthabatha, weza ke yena kuye, walala naye. Akuba ezingcwalisile ebunqambini bakhe, wabuyela endlwini yakhe. Wamitha umfazi lowo, wathumela waxela uDavide wathi, ndimithi. uDavide wathumela kuYohabhi esithi, thumela apha kum u-Uriya umHeti. uYohabhi wamthumela u-Uriya kuDavide. Waya u-Uriya kuye, wabuza uDavide ukuba unjani na uYohabhi, banjani na abantu, injani na imfazwe. Wathi uDavide ku-Uriya, yihla uye endlwini yakho, uhlambe iinyawo zakho. Waphuma u-Uriya endlwini yokumkani, kwaphuma emva kwakhe isipho sokumkani. U-Uriya walala emnyango wendlu yokumkani nabakhonzi bonke benkosi yakhe, akehla aye endlwini yakhe. Kwaxelwa kuDavide kwathiwa, u-Uriya akehlanga aye endlwini yakhe. Wathi uDavide ku-Uriya, akuveli eluhambeni na? Yini na ukuba ungehli uye endlwini yakho? Wathi u-Uriya kuDavide, ityeya yamaSirayeli namaYuda ahleli emnqubeni, nenkosi yam uYowabi nabakhonzi benkosi yam bahleli endle. Mna ndiye endlwini yam, ndidle, ndisele, ndilale nomkam. Uhleli nje wena, uhleli nje umphefumlo wakho, andiyi kuyenza loo nto. Wathi uDavide ku-Uriya, hlala apha nanamhla, ndokundulula ngomso. Wahlala ke u-Uriya eYerusalem ngaloo mhla nangengomso. uDavide wammema, wadla, wasela phambi kwakhe, wamnxilisa. Waphuma ngokuhlwa waya kulala esililini sakhe nabakhonzi benkosi yakhe, akehla aye endlwini yakhe. Kwathi kusasa uDavide wabhala incwadi kuYowabi, wayithumela ngesandla sikaUriya. Wabhala ke encwadini wathi, mbekeni uUriya kweyona ndawo ishushu angasisichenge kuyo emfazweni, nibuye umva ukuze abinzwe afe. Kwathi ekuwugingqeni kukaYowabi umzi lowo, wambeka u-Uriya kwindawo abesazi ukuba akuyo amadoda angamakroti. Aphuma amadoda aloo mzi, alwa noYowabi, kwawa abantu kubakhonzi bakaDavide, wafa no-Uriya umHeti. Eli lilizwi lenkosi eliviwe bubumnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Asiyeke bawo. Masiye tata. Asiye bawo. Pha kula verse ka-17 bawo. Kulapho umqheba wethu sizawubeka khona. Yebo. Kowethu ke lo mqheba. Baba kuthini sane wanomqheba wandinika umqheba kodwa udla ngokuthi mandisikhethele. Hayi bawo. Ndinqena into yokuba sivale icawa yabantu abangacawiyo sibe sisokolisana ngomqheba. Oh. Hayi ke umqheba wethu uzaba pha ku-17. Khawuye bawo sobamba sibone. Bawo ungabambi omnye umqheba ke bawo. Okay bawo kodwa khawuye. Aphuma amadoda alomzi alwa noYowabi, kwawa abantu kubakhonzi bakaDavide, wafa noUriya umHeti. Silapho ke bawo. Phantsi kwale ncoko ithethwayo ye-16 days of activism, sizawuma apho namhlanje. uDavide ngukumkani. Umthetho ubekwa ngokumkani. uDavide akayokumkani ebekwe nje, kodwa uDavide yikumkani ebekwe nguThixo. Ukuba uyihloniphile ikumkani, ube ungumntu okholelwa kuThixo kaAbraham. uDavide uzamhlonipha ngakumbi. Kunjalo nje uyalazi ilizwi lakho aliyonto as compared to ilizwi likaDavide. Uthetha ilizwi, abantu baququzele ukwenzele ilizwi lokumkani lifezeke, okanye iminqweno kakumkani ifezeke. Ithi loo nto ngeli xesha akekho umntu onamandla ukogqitha uDavide. Ukwesona sikhundla siphezulu, uza kube uzinqekela ilitye elinembovane ukuba ulandula into ethethwa nguDavide. Efuna angathuma abantu bakubulale ngenxa yokuba ulandule ilizwi lakhe. Ngamandla kaDavide lawo. Sibona ke uDavide enxiliswe ngaloo mandla. Ndingenza noba yintoni na endiyifunayo. Ekubeni isaziwa kumaSirayeli onke into yokuba kukho imithetho abantu bakaThixo ababehamba ngayo. Kodwa ukumkani ume ngelithi umthetho lo ubekwa ndim. Unganqweneli umfazi wommelwane wakho. Ukumkani ngenxa yokuba akekho umntu ezantsi emhlabeni omodlulayo ngamandla. Ndizawugqitha ngapha kwalo mthetho. Ngoku sizibona sikwimeko yokuhlukumezeka kukaBhesheba ngenxa yokuba akakwazi ulandula kukumkani. Sizibona sikwimeko uBhesheba abhekilisiweyo umyeni wakhe ukuba makamkhusele, ngokuba ukumkani uyakwazi ukususa neprotection le yakho because yena unamandla ukogqitha wonke umntu eli xesha. Ngoku xa kwa umntu onokukhusela esebenzela lo mntu, uzawukwazi njani into yokuba umphikise okanye ulandule xa esithi uza kwenza le nto? Ingangathi zizinto esizibonayo, ingangathi zizinto ezenzekayo apha phakathi kwethu kweli lethu ixesha lokuphila. Abantu bahlukunyezwa ngabantu abanamandla abazibonayo into yokuba lo mntu ndimhlukumezayo akakunendehlula ngamandla, nokuba ngamanye amaxesha ngamandla ezigalo okanye ngamandla emali. Loo nto umntu azibonayo into yokuba xa kusiziwa kule into ndim umntu ophetheyo. Abantu ngenxa yokuba amandla anendlela yokuba akunyuka kuyentloko, bantwana bahle bakaThixo, kufumaniseka into yokuba ucinga into yokuba umkhulu kunomntu wonke, ufana noDavide, ungenza noba yintoni onokuyenza. Bantwana bahle bakaThixo, abantu babeka ukumkani endaweni kuba becinga into yokuba ngokumbeka kwethu ukumkani kule ndawo, isizwe sethu sizawukwazi ukukhula, isizwe sethu siza kuba nesidima. Bantwana bahle bakaThixo, ifana mhlambi nomalume endlini, ifana mhlambi nomama okanye nomakazi endlini, ashiywe nabantwana endlini kuba abantu becinga into yokuba lo mntu lo unamandla, uzawukwazi ukukhusela aba bantu balapha endlini bangenamandla. Bantwana bahle bakaThixo, abanye abantu babekwe ezindaweni ukuba mabakhusele okanye mabaphathe abantu babe ngaphantsi kwabo kuba benamandla okwenza umsebenzi, bazawufundisa abantu abangezantsi kwabo umsebenzi. Kodwa umuntu abone into yokuba amandla am abangela abantu bangakwazi ukuthi hayi. Bantwana bahle bakaThixo, bathathe amandla basebenzise wona ukuhlukumeza abantu abaphantsi kwabo. Bantwana bahle bakaThixo, ndicinga into yokuba uThixo ekubekeni kwakhe uDavide emsusa uSawule, wayebona into yokuba amaSirayeli amele ukukhuselwa ngumntu owazana noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, abantu ke ababonayo into yokuba ubekwe kwindawo ephezulu baza kuhlonipha abantu ngokuba le ndawo ubekwe kuyo yindawo ephucukileyo. Bantwana bahle bakaThixo, jike ingqondo yomntu obekwe phezulu acinga into yokuba yena unguThixo ubuqu. Bantwana bahle bakaThixo, wonke omnye umntu ndingenza unothanda ngaye. Bantwana bahle bakaThixo, bangaphi abantu emakhayeni ehlukeleyo, bantwana bahle bakaThixo, abahlukunyezwe. Senziwe ngabantu abazii-breadwinners. Umntu esazi into yokuba ukuba ukhe wathetha nje isonka sakho siphelile, ukuba uye wathetha nje wena nommamakho nimkile kwam. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu basebenzisa amandla abo becinga into yokuba ayikho into ezawugqitha ngapha kwelizwi labo. Bantwana bahle bakaThixo, uDavide wenze loo nto, bantwana bahle bakaThixo, kodwa emveni koko kungona ke ngoku kubonakala imiphumela, bantwana bahle bakaThixo, yesenzo esibi asenzileyo uDavide, ngokuba yonke into eyenziwe ekufihlakaleni inethuba lokuba mayivele ekuhleni, bantwana bahle bakaThixo. Nokuba ungayifihla, nokuba ungakhomba umntu ngompu entloko umxelele mhla wayithetha ndiza kubulala, kodwa into eyenzeka emfihlakalweni iyavela ekuhleni. Wavela imfihlo kaDavide ngokumitha kukaBheshebha, bantwana bahle bakaThixo, ngokuba inyala lakho kufuneke liziswe kuwe ulazi. Bantwana bahle bakaThixo, thumelani kuDavide nimxelele ndimithi, bantwana bahle, ngenxa yokuba umntu osesihlalweni akafuni ukuhlazeka, okanye umntu onamandla uhleli nje ufuna ukugquma amandla akhe, uzama amatiletile ngoku okuba makaliqume inyala nangoku selivela. Bantwana bahle bakaThixo, bangaphi abantu abathi mayithethwe le nto apha endlini ingaveli, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ibe ibuhlungu emntwini eyenziwe kuye le nto, bantwana bahle bakaThixo, ngokuba abantu bathanda le nto, into yokuba lo mntu unamandla masingamwisi, bantwana bahle bakaThixo, kanti ubulala umntu lo kwenziwe kuyo into, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ekugqibeleni zakuvela izinto, into yokuba ziyagubungelana, ziyazi zizawuvela. Manisike ndihambe ndiyokubulala ubungqina phaa ku-Uriya. Uqala into yokuba makenze ngathi lo mntwana uza kuvela izawuba ngoka-Uriya umyeni kaBheshebha, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngoba inyala eli lizala elinye inyala, bantwana bahle bakaThixo, ufuna ukuquma inyala lenzileyo ngelinye, bantwana bahle bakaThixo, ingangathi umntu wenzela umntwana, bantwana, ihlazo lishiyeke kumyeni, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sivezelwe into yokuba ekugqibeleni into oyenzayo kumntu omnye ayibulali yena yedwa, kodwa ibulalisa nabantu abaninzi. Uthi akuzama ba umngoni lamatiletile akhe angawini, bantwana bahle bakaThixo, aqonde into yokuba makabulale uUriya, bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ngoku uUriya akayazi into yokuba kuza kwenzeka ntoni, bantwana bahle bakaThixo, makazame indlela into yokuba makafe, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sibonisa into yokuba akubulali umntu omnye kule nto, kukho abantu abaninzi abafayo ngenxa yento eyenziweyo kumntu omnye. Ubucinga wena into yokuba unamandla wokuba ingangabonwa le nto okanye kungangathethwa ngayo, bantwana bahle bakaThixo. Kukho amakroti afileyo ngenxa yesenzo sikakumkani, kukho abantu ebebehlonitshiwe, abantu abanamakhaya abafileyo ngenxa kakumkani ofuna ukuquminyala, bantwana bahle bakaThixo. Kuqhekeka amakhaya ngenxa yomntu ohlukumeze umntwana ekhayeni, bantwana bahle bakaThixo. Abazali babulawa zidepression ngenxa yokuba umntwana wakhe ucinga into yokuba khangakwazi ukumkhusela, bantwana bahle bakaThixo. Wena mntu ohlukumezayo uzuyicinge into enjalo, into yokuba njengoba wena ucinga mhlawumbi le nto uyenza kumntu omnye, bantwana bahle bakaThixo, baninzi abantu abalapha endleleni ozabatyumza intliziyo, abanye baza kufa emphefumlweni, bantwana bahle bakaThixo. Uzujonge ke ngoku iinyembezi ezikulandelayo, ucinga into yokuba ngulaa mntu ebengakhathalelekanga okanye ebengabonwa mntu ongenamandla, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ubone into yokuba abantu bakhe bayabulaleka yile nto uyenzileyo. Wena mhlukumezi, wena mntu ohlukumeza umntu omnye, Awuhlukumezi yena kuphela, kodwa uhlukumeza abantu abaninzi. Ilizwe bawumnguni, ilizwe eli lethu, mhlawumbi uMzantsi, bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yomntu owenza into enye emntwini omnye, bantwana bahle bakaThixo, libotshwa laziwe nakwezinye indawo into yokuba abantu bahlukunyezwa eMzantsi Afrika. Bantwana bahle bakaThixo, amadoda, abantu abangoomama babulala abantwana babo, bantwana bahle, kuba becinga into yokuba abayizubonwa mntu loo nto. Bantwana bahle bakaThixo, sife isizwe esi sonke, bantwana bahle bakaThixo, sikhale ngokuba isizwe sethu ingathi asaziwa ngento ezintle, kodwa ngumntu omnye lo omane ecinga into yokuba le nto ayinaxabiso ayenzayo, ayizubonwa mntu, kodwa baninzi abantu abafayo. Akubulali ifemeli kuphela, kodwa ekugqibeleni baninzi abantu abakhalayo phandle apha. Bantwana bahle bakaThixo, kukho abantu ngoku akuxatyanwa ngoku ngokuba amadoda zizinja, abanye ziintontoni, kwangenxa yokuba kukho abantu abathile, bantwana bahle bakaThixo, ababangela kufe yonke into eyindoda. Bantwana bahle bakaThixo, kungabikho kuthemba, bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yabantu abacinga into yokuba izinto abazenzayo azibonwa, kunjalo nje azina effect kwabanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, kugcwele izinto okanye kugcwele abantu abangathembambi abanye abantu nje, kungenxa ya kukho abantu abahleli nje bamosha, bahlukumeza abantu abangenamandla kunabo. Namhlanje sizokukhumbuza into yokuba isizwe sifa ngenxa yakho. Isizwe asifi ngomntu omnye, kodwa isizwe sifa ngenxa yakho, wena mntu ohlukumeza omnye umntu. Cinga wena mhlambi unamandla into yokuba uThixo akakuboni, kodwa isizwe sifa ngenxa yakho. Sifa ngenxa yakho. Uzijonge into yenzayo, into yokuba abantu bazawumane bekhala, kodwa uThixo yena ukujongile. Kunjalo nje izono zethu okanye izono zenzayo zizawuwela nakubanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, kukho abantu abangenatyala abachatshazelwa yile nto yenzayo. Bantwana bahle bakaThixo, abanye abantwana babona abazali babo behlukumezeka, ibachaphazele esikolweni loo nto. Umntwana zehla imaksi, omisi mhlambi nootishala bacinga into yokuba lo mntwana uyadlala esikolweni, kodwa ubona imeko yokuhlukumezeka komzali wakhe endlini, angangathi angayithwala kuye emagxeni loo nto, ifike imdodobalise kwiindawo zakhe ebekumela uba ngumntwana kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, le nto uyenzayo, khumbula into yokuba ayibulali lo mntu oyenza kuye kuphela. Namhlanje sesijonge izinto esizenzayo, sijonge izinto abantu esizenzayo, abantu ezibachaphazelayo nendlela ezibachaphazela ngayo ezo nto. Sijonge into yokuba uThixo uba bekuthiwa uyagweba, ebeza kugwebela isenzo esinye okanye ebeza kugwebela isenzo esichaphazela abantu abangaphi na. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ukuhlukumeza umntu akuchukumisi yena, kuchukumisa yena, kuchukumisa abantu abasondeleyo kuye, ingakumbi kuyokuchukumisa uThixo. Ulumkeke, ungachukumisi uThixo, ingqumbo kaThixo isondele kuwe. Mhlukumezi, awuhlukumezi umntu omnye kuphela, kodwa baninzi abantu abahlukumezayo. NgoYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Thank you. Ke bawo, God is good. Siza kuwe ke ngoku bawo. No, God is good. Siza kuwe ke bawo, nali ilizwi libekiwe. Mandibulise ke kuye wonke umuntu osimameleyo namhlanje. Bawo, ukungqina nje ukuba ayinene kwaye ayinyaniso, sivalile inkqubo, siyotya iChristmas neNew Year nabo sibathandayo. Nkosi yam. Bawo, kule ncwadi ubufunde kuyo sibona okanye sixelelwa ngoDavide nobukhosi bakhe. Nkosi yam. Sixelelwa ngempatho yakhe okanye ngempatho yomntu onamandla kongenamandla. Sixelelwa ngomntu ophetheyo abe yena ephethwe inkanuko yakhe. Ah, Nkosi yam. Sixelelwa ngemihadi evulwe yinkanuko yomntu, ngemihadi evulwe ngulowo unamandla Nkosi yam. kongenamandla. Ewe bawo. Simbona ke okanye sixelelwa ezama ngandlela zonke ukudiba imihadi eyombiwe yinkanuko yakhe. Ah, Nkosi. Sibona uUriya ephethe ukufa kwakhe esandleni, nanko umkhonzi kaThixo esihla nawo ukufa kwakhe esiya kuYowabi, ekunikezela ukufa kwakhe kuYowabi, engaqondi ukuba esandleni uphethe ukufa kwakhe. Suke ahambe asiwe ekufeni kwakhe emfazweni. Siboniswa uDavide ezama ukudiba imihadi, ekudibeni kwakhe imihadi sibona uBhesheba ebangumhlolokazi Ah, Nkosi yam. ngenxa yokudiba kwakhe imihadi, imihadi evulwe yinkanuko yakhe. Sibona namanye amasapho elahlekelwa ngobhuti notata bamakhaya ngenxa yokuthi uDavide ufuna ukudiba umhadi wenkanuko yakhe. Ah, Nkosi yam. Sibona uBhesheba ethwele umntwana, as much as kuthiwa umntana sisipho. Esisuka kuNkulunkulu. Nkosi yami. Kodwa simbona enemibuzo engakwazi ukubuzeka ngenxa yenkanuko okanye ngenxa yokuthi onamandla usebenzise amandla akhe kongenamandla. Nkosi. Bangaphi namhlanje abantwana abakhula bengenatata okanye bengenamama ngenxa yalowo unamandla phezu kolowo ungenamandla? Nkosi. Namhlanje sibona amaphupha abantwana efile, not because abanayo i-potential Nkosi yokuwafezekisa amaphupha abo, kodwa lowo unamandla usebenzise amandla akhe kuba kongenamandla. Lo unamandla unguDavide. Umhlawumbi ukuba ibikhe yathethwa lento yakhe ngeyayiqhekeze isixeko sonke. Nkosi. Okanye ngeyisiqhekeze isixeko kubini, ayinoba ngukumkani lo wenze loo nto, ayinoba ngulo usentliziyweni kaThixo onokwenza le nto, ayinoba ngulo kuthiwe xana kuthanjiswa abantu kwathiwa dlulani nina asinonyulanga. Nkosi yami. Ayinoba ngulo uthe akusekho nempunde endlini yakho. Nkosi. Yenzela inceba ngenxa kaYonathan. Ayinoba nguDavide lo. Ayinoba nguwe. Unokwenza lento. Nkosi. I-community zethu, ifamily zethu, indawo esihlala kuzo, emisebenzini, kwindawo esikuzo. Nkosi yami. Kukho abantu esibakhanyelelayo kude kuqhekeke kubini, libekho icala lakhe, kubekho icala labo bangenamandla. Bantwana bahle bedinga, ayinoba ngubani lona wenza lento, ayinoba ngumfundisi lona wenze lento emntaneni wolutsha, ayinoba i-CEO yekhampani ethile. Bantwana bahle bedinga, ebesenokubana akhuphe imali kwenzeke, bantwana bahle ebenokwenza into ethile kwenzeke, ayinoba nguye lona wenza lento kumntu ongajongelwanga ntweni. Bantwana bahle bedinga, ayinoba ngumalume lona wenza lento ngoba uqhelile ukuhlala nabantwana ababeke egxeni ngamanye amathuba ade abaphenelekese. Amani ayinoba nguye ngoba uyabathanda abantwana, ayinoba ngumama othile lona ulahla umntana. Bantwana bahle bedinga ngoba abanye abantwana bakhe kudala bakhulisa ebaphethe ngamazinyo, ayinoba nguye lona, ayinoba ngumntana othile lona. Bantwana bahle besumthembile ukubana uyakwazi ukuzenza izinto, uyacula kwalapha enkonzweni. Bantwana bahle bedinga, uyakwazi ukuhlabelela kwenzeke. Bantwana bahle silive izulu lisehla liqhekeke ibandla ngenxa yomntu onamandla kuba ehlukumeze ongenamandla. Bantwana abahle, ngamanye amathuba, bantwana abahle bedinga kwenzakala abantu kuba lona unamandla ezama ukudiba umhadi. Bantwana abahle, kuba abantu abanamandla bayoyika ukuphulukana namandla abo. Bantwana abahle bedinga, noDavide naye uyoyika ukuphulukana namandla akhe. Bantwana abahle bedinga, uzama amacebo. Bantwana abahle bedinga, angangathi uyalidiba. Bantwana abahle bedinga, nomhadi kusuke kuvele omnye. Bantwana abahle bedinga, siphila kwixesha elinjalo. Bantwana abahle bedinga, bathi abantu abanamandla bezama ukudiba lo umli okanye ukudiba lo umhadi. Bantwana abahle bedinga, uvele omnye, ibe ngathi ngumntu. Bantwana abahle bedinga, obhatala imali ezalayo ngezalayo. Bantwana abahle bedinga, avale kweli cala kuvuleke kweli cala. uDavide ukuloo meko injalo ngoku, uthi evala kweli cala kuvuleke kwala cala. Bantwana abahle bedinga, emani, bantwana abahle bedinga, uthi seyenzile le nto, sihlale ngakumbi isingqala kuBhesheba. Bangapha abantu, bantwana abahle bedinga, abanesingqala ngenxa yeenkanuko zethu. Bangapha abantu, bantwana abahle bedinga, abalilayo. Bangapha abantu abanokuzisola, bantwana abahle bedinga, ngokuthi senze kakubi kubo kuba sinamandla, bantwana abahle, okanye sibonakala sinobunganga. Bantwana abahle bekudinga kubo, bantwana abahle bedinga, emani, bantwana abahle bedinga, uthi bantwana abahle bedinga umbhali, bantwana, okanye ithi le nto xa ndiyimamele, bantwana abahle bedinga, emani, uthi wawuyisa le leta, bantwana abahle bedinga, uYowabhi wathula. Bantwana abahle, kungaphi kusonakala, Yowabhi ubukele, kungaphi amaqhinga, bantwana abahle, egqitha kuwe, Yowabhi ubukele. Bangaphi abantu, bantwana abahle bedinga, abantu abangenamandla abafana nawe, bantwana abahle bedinga, besonakala, ubukele, Yowabhi. Sizothi ngawukuthathe namhlanje, Yowabhi, kuyonakala, konakala, bantwana abahle, emfazweni yakho, konakala empini yakho, konakala endlini yakho, kuba usithi utata welikhaya, umama welikhaya uyandondla. Andizuyithetha le nto, mayithethwe isikhaya, bantwana abahle bedinga, kuba ndizawuphulukana nezinto kum. Bantwana abahle bedinga, suba nguYowabhi, suba nguYowabhi, suba nguYowabhi. uDavide wayenayo itshansi yokuba makayiyeke le nto, ngoba kuthiwa uyile wokuza. Bantwana bahle bedinga, wayixelelwa yonke i-information, kwathiwa ngubani wakabani lo, bantwana bahle bedinga, utshate nobani, bantwana bahle bedinga, kuba inkanuko ayoneli, bazalwane, kuba inkanuko ayoneli, bazalwane. uDavide unabo abafazi, bantwana bahle, kaloku, bantwana bahle bedinga, uDavide, bantwana bahle bedinga, ngulo, bantwana bahle bedinga, ugqithileyo kulaa mthetho weDeuteronomy ubekiweyo, iDeuteronomy 17, bantwana bahle bedinga, ikumkani kufuneka ibe nomfazi omnye. Kodwa, bantwana bahle bedinga, kule ncwadi kuchapter 5, bantwana bahle bedinga, uDavide wathatha abafazi abaninzi. Bantwana bahle bedinga, into endifuna ukuyithetha, senabo abafazi, bantwana bahle bedinga, kodwa endaweni yokubana mayonele inkanuko yakhe, bantwana bahle bedinga, yasuka yafuna okunye ngakumbi. Bantwana bahle bedinga, injalo ke nenkanuko zethu, bantwana bahle bedinga. Sicinga ubana siyazoneza, bantwana bahle bedinga, isuke ifune ngakumbi. Bantwana bahle bedinga, sithi siyafuna, bantwana bahle, ukuyinika, isuke yofune ngakumbi. Bantwana bahle, ixele ulwandle olungazaliyo, imifula yonke itsalela kuyo, kodwa, bantwana bahle, lungoneli ulwandle. Bantwana bahle bedinga, injalo nenkanuko yomntu, ungayifida, bantwana bahle bedinga, ikhe ibhukuxe namhlanje, kodwa ngomso, bantwana bahle bedinga, iza kulamba. Bantwana bahle bedinga, into endifuna ukuyithetha, bantwana bahle bedinga, likhona ixesha lokubana singayi-entertain inkanuko esinayo, bantwana bahle. abahle bedinga, ungambetha namhlanje. Bantwana abahle bedinga, angakubetha namhlanje. Bantwana abahle bedinga, inkanuko bantwana abahle bedinga yokubetha iza kufika ngomso. Awu, Nkosi yam. Ungekho nasizathu ngelinye ixesha bantwana abahle bedinga umve engena egeyithini. Awu, bawo. Bantwana abahle bedinga yagezeleka kule ndlu kungekho ntsusa. Bantwana abahle bedinga Awu, Nkosi kuba yam. inkanuko isho njalo. Bantwana abahle bedinga kungekho nento oyenzileyo oyithethileyo, kutheni ungathethi namhlanje? Awu, Bantwana bawo. abahle bedinga inkanuko iyamthuma. NoDavide bantwana abahle bedinga sezikhona izinto ezimnqandayo ukuba soyenza le nto Davide. Bantwana Awu, abahle Nkosi yam. kodwa inkanuko yagqitha Yagqitha ngapha. ngapha, Bantwana abahle ya. bedinga yagqitha ngapha komthetho. Bantwana abahle bedinga yagqitha ngapha kokwenza, yagqitha ngapha kokuzalana. Bantwana abahle bedinga Awu, bawo. yagqitha ngokubana bantwana abahle lo mntu akananto. Bantwana abahle bedinga yagqitha bantwana abahle bedinga phambi kokuthi yagqitha phambi kokuthi izawuba ziintloni le nto. Bantwana abahle yagqitha ngapha kwento. Inkanuko ke bantwana abahle bedinga inento bantwana eyenzayo wakuyoneza. Bantwana abahle bedinga iyasuka yona ime ecaleni ikushiye wedwa, ibuze ubucinga ntoni na ukuyenza loo nto. Bangapha abantu abazisolayo emveni bana benze isenzo esibi ebantwini, athi bana emani ubani bengayifanelanga le nto ngoba benamandla ngalaa xesha wayenza. Bantwana abahle inkanuko seyime yodwa yona ecaleni, ithi bana bekungafanelanga uyenze laa nto, kodwa izawufika inkanuko ngomso. Bantwana abahle bedinga ithi bana khawuyiphinde ibe mnandi le nto ubuyenzile. Ah, Bana, Nkosi yam. bekumnandi ngoku bendimbona ephuma inyembezi, Ah, Nkosi yam. bekumnandi ngoku ndimbona engcucuntheka. Bantwana abahle bekumnandi ngoku umntakabani ndandinomyeke ndandikubona eyeka isikolo. Ah, Bantwana Nkosi abahle yam. bedinga masingayi-entertaini inkanuko. Inkanuko. Khangela bantwana abahle bedinga xa izibetho zifikile endlini kaDavide ngenxa yenkanuko yakhe. Ah, Bantwana Nkosi yam. abahle bedinga kuvukelana abantwana endlini yakhe. Bantwana abahle bedinga badlwengulana abantwana. Ah, Bantwana Nkosi abahle yam. bedinga babulalana abantwana. Bantwana le nto bantwana uyenzayo namhlanje umhlawumbi bantwana abahle bedinga iziqhamo zayo azizubonakala kuwe. Azizubonakala Bantwana abahle bedinga kuwe. ngoba ungayenza ebethula ubonani wathi ungayenza emfihlakalweni. Bantwana abahle Ah, Nkosi bedinga yam. kodwa likhona ixesha apho izawutyhilwa khona. Ah, Bantwana bawo. abahle bedinga yemani bantwana abahle bedinga ibonakala ekwani manje xa bebulalana abantwana bakaDavide bona yabuhlungu intliziyo kaDavide Awu, iseza babuhlungu neyakhe intliziyo ngenxa yenkanuko yakho iseza babuhlungu bantwana abahle bedinga ngenxa yamandla owasebenzise ebantwini. NgoKristu Nkosi yethu, amen. Sizohamba bawo. Kuthiwa abantu bafa Ah. ngenxa yokuba kugqunywa ihlazo lenkanuko Ah. kaDavide. Bantwana abahle bakaThixo, wena mntu Wena mntu ohlukumeza abantu, Ah. bakhona abantu abayaziyo le nto. Oh, siya. uYowabi lo, ukuba besisithi nguye lo uthi mayithethwe isikhaya le nto, Awu Nkosi yami. akasoze asondeze umntanakhe ngakuDavide. AkuDavide. uYowabi lo ucinga kabini emveni koku. Oh, Ndiqinisekile xa kusithiwa makuye emfazweni, akayazi into yokuba kuyiwe emfazweni okanye kuyobulawa omnye wethu na. Izinto ezinje zidala izinto ezinjalo. Ucinga into yokuba wena ugquma isidima sakho, kanti isidima sakho silahleke kwasekuqaleni, siphelile. Wena nje uhleli ucinga into yokuba abantu basakuthembile. Bakhona oYowabi ezindlini, abantwana abahle bakaThixo abathethelela abantu ngenxa yokuba becenge le nto bayicengileyo koDavide bezindlu. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa uba unokuthi njengoba usithi ubani akanawuyenza le nto, thatha abantwana bakho kwesa sithabathaba ubani akwakhele sona, ubathathe uzobashiya pha kubani, uhambe uyowulala wedwa. Angaqanda ame ngomlenze omnye. Abantwana bam kufuneka babe secaleni kwam ngokuba uyayazi inyaniso. Bantwana abahle bakaThixo, aba bantu bajongileyo bacinga into yokuba bakhusela umntu kuba becenge le nto bayicengileyo, isidima sabo nabo siwile. Wena ucinga into yokuba abantu bayakwazi ukuba awenzi into phakathi kwabantu, bayakubona kunjalo nje abakuthembanga kwabona. Ithi loo nto uwedwa kule nto ucinga ukuyo. Ukuba inophela le mali yakho, ungababona abantu bangazichaza ezo ndaba zakho. Ukuba sinosuka eso sikhundla sakho kungena umntu ongcono, bangazichaza abo bantu iindaba zakho. Zingaphi iinkokheli ezinye zingomongameli? Bantwana abahle bakaThixo, epalamente kwakukade abantu bemthethelela okanye bezithethelela ubani akanatyala, kuthi kwakuphela ithem bamane befika ngofika. Sasizama ukuthi sasingathi ukuba akanatyala, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba amandla ekugqibeleni ayaphela, amabibi awapheli wona. Abantu baza kuyithetha le nto baza kuyithetha, kunjalo nje inyaniso nje beyazi, kodwa into ebenza babi ngoku kukuba bacenge le nto bayicengileyo. Kutheni nje bantu abangoYowabi ninganqandi kusenakala? Abantu abahlukumeza abantu ngabantu abadifenda amalungelo abantu. Nkosi yam. Ngabantu abaphatha ii-placards bathi justice for bani. Nkosi yam. Abantwana bahle bedinga. Khangela noDavide, abantwana bahle bedinga. Loo ndoda ifanele ukuthi mayibulawe. Nkosi yam. Abantwana bahle bedinga engayazi ukubana kuthethwa Kuthethwa ngaye, ngaye, Nkosi yam. enamandla. Abantwana bahle bedinga banjalo nabantu. Abantwana bahle bedinga kumele, abantwana bahle bedinga simele abantwana. Abantwana bahle Nkosi yam. uzofika, abantwana bahle bedinga emakhayeni ethu, uqale ugqithe kwamalume. Abantwana bahle Nkosi yam. bedinga nokuba amakhwenkwe ayadlala endleleni, abantwana bahle bedinga adlala nomntana omncinci emakodini, ningonzakalisi lo mntana. Nkosi yam. Kanti uyamonzakalisa yena. Uyamonzakalisa Qale yena. Abantwana bahle bedinga khawuleza ubuye wena. Abantwana bahle bedinga noba uthunywe evenkileni, khawuleza ubuye kwenzela ukuthi abantwana bahle bedinga ezintwana zingakumoshi endleleni. Uzundixelele ngubani okuphathileyo apha endleleni. Nkosi yam. Wenza ngathi abantwana bahle bedinga Uyamkhusela. uyamkhusela, Nkosi yam. useyifu around yena. Abantwana ndim ndedwa okukhathaleleyo. uDavide unjalo nakuUriya. Abantwana hamba dibana nonkosikazi Nkosi wakho. yam. Abantwana bahle bedinga uzonwabise. Abantwana bahle uthi amnike neelekese, abantwana ezimphawu okanye ezimenza abantwana bahle ingqondo yakhe ingacingi kakuhle. Abantwana bahle bedinga ukuba ecinga ubana uyamprotektha. Abantwana bahle bedinga kanti ucingela yona. Abantwana bahle banjalo nabantu abanamandla, ibe Nkosi yam. ngathi bayabakhusela abantu abahlukumezayo. Sithi sakubona okanye sakuvela amani, ibingangobani lona ebelixhadi likabani? Abantwana Nkosi. bahle ibingangobani lona? Abantwana bahle bedinga ebesenza eli hlobo kobani, bekungasondelwa kubani? Nkosi Kodwa yam. abantwana bahle bedinga ebecingela inkanuko yakhe. Nkosi yam, kukho abantu okanye abazali mhla nezolo bafuna ukuphuma endlaleni nasentluphekweni, bancama imali zabo zokugqibela base abantwana esikolweni. Bantwana abahle bakaThixo, abanye ngamantombi, abanye ngamakhwenkwe asakhulayo. Kufika umntu ezokukhankasa ngenye imini, bantwana abahle bakaThixo, siza kunenzela imisebenzi. Kunjalo nje bizani abantwana benu bazokufaka i-CV. Bantwana abahle bakaThixo, apha kum emsebenzini ngokuba ndim umqeshi. Bantwana abahle bakaThixo, abantu bathi ubani yindoda okanye ngumama ohloniphekileyo ngokuba uyabacingela abantwana bethu, uyakwazi ukuhlupheka kwethu. Kanti xa befika abantwana kwezo ofisi, bantwana abahle bakaThixo, bezise ii-CV zabo, abanye abanazi experience, abanye banazo, abanye basashiyekelwe ngamatyala esikolo, abanye basazama ukubhatala Oomatshonisa, bantwana bahle bakaThixo, baye bayokucenga umsebenzi. Afike umntu ebekhampeyina phakathi kwabantu athi makuqale kuvala ucango. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba unokwenza le nto ndiyifunayo ungawufumana lo msebenzi, kodwa ukuba awufuni ukuyenza le nto soze uphinde ufumane msebenzi noba kuphi na. Ngabo bantu abababulala abantu abaninzi, bacinga into yokuba benzela abantu ii-favors, bantwana bahle bakaThixo, kanti kukho abantu abasendlaleni, kukho abantu abasentluphekweni, kukho abantu abanxungupheleyo ngenxa yokusokola, bantwana bahle bakaThixo, ababavala umlomo ngenxa yezinto abazithethayo. Abanye abantwana bangakwazi ukuthi hayi, benze le nto ifunwayo, athi umntu sele phakathi emsebenzini aphinde abuye, ngokuba kakade ikakade liyalandela liphinde likukhumbuze into yethu kakade kukwenza le nto. Bantwana bahle bakaThixo, afa amanye amakhaya ngenxa yendlala, ngoba wena ukhokelisa ngaphambili inkanuko. Abantu abafumani msebenzi kuba abakwenzeli le nto ifunayo. Yinqande into enjalo ngoku isaqala, ngokuba ukuba uyaqhubeka nayo uThixo uyakubona. Kunjalo nje uThixo uza kuveza. uThixo akahlali angayivezi izinto ezimbi ozenzayo, akavezi uThixo izinto ezilungileyo kuphela, kodwa uza kuveza uThixo. Kunjalo nje uzawubonisa into yokuba baninzi abantu obahlukumezileyo, abantu abahlukumezekileyo abakwazi ukuthetha ngenxa yokuba usenamandla ngoku, kodwa uThixo ungakweli cala laba bantu bahlukumezayo. uThixo akakhe ngakwicala lakho, nokuba ucinga into yokuba ubekwe nguye kule ndawo yamandla kuyo, kule ndawo ipowerful kuyo ngoku, angakubeka uThixo, kodwa uThixo angekho ngakwicala lakho. Wena yijonge into uThixo aza kwenza yona. Lilizwi lenkosi eli eliviwa bomnyama bubaleke. Makasikelele uThixo elizwi, ukufunda nokushunyayelwa kwalo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Ivale bawo. Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, Yesu walila, hallelujah. ke bawo. Awu bawo. Siyivalile ngoku iBhayibhile. Siyivalile iBhayibhile. Siyathemba into yokuba oDavide noDavide abacinga uba ngoDavide. ODavidekazi. ODavidekazi. Nabo bonke oYowabi. NoYowabikazi. NoYowabikazi. Bangaba kanti bavile bawo. Bangaba kanti bavile. Masithembe. Bangapheli ngokuva benze kakuhle. Masithembe bawo, kodwa into endikholwa endiyaziyo alibuyeli kumnikazi walo lilambatha. Ayisithi ke abanikazi balo. Ayisithi ke bawo apha, ayisithi apha. Alibuyeli kuThixo lingawenzanga umsebenzi walo. Ewe ke bawo, ibisisiqendu sethu sokugqibela esi. So andicingi into yokuba masilibale ukuthi enkosi bawo kumntu wonke ohambe nathi kolu hambo lwecawa yabantu abangacawiyo. Ndibona ke bakhona abakhonzi abaye basishiya apha endleleni, ngoba sishiyeke mhlambi nabakhonzi abamane besibukela oko. Sesi-consistent phaa ko-20 bebekhona abakhonzi, asibaninzi ke ngoku sasiqala. Bawo, mhlambi basebeye efestivini seyiqalile mhlambi. Bawo nakwelinye ithuba niyakwazi ukuqala into nibaninzi, kodwa niphele nibambalwa. Iloo nto besiyilindele. Besiyilindele bawo, besiyilindele bawo. Kukho ixesha apho khona igrafu ibheka phezulu, iphinde yehle. Kuzawufika ixesha ime. Ime ibe kwilevel elungileyo. Ndinqanda ubiza ke amagama e-chemistry. Kodwa ifika ime apho kwenzela ukuthi siyazi. Naxa isihla ke iyehla ifike kwixesha apho khona iza kuhla ibe ime khona. So besiyilindele kakhulu. Siyabulela ke kwabo bathi bamane besibulela bebesibukela each and every weekend. Apho bengalungi khona ezimpilweni zenu, ebomini benu, emakhayeni enu, masithembe ukuthi le nkqubo iye yanegalelo kakhulu elihle ebomini benu. uThixo anigcine, uThixo anilondoloze. Bawo mandibulele man, andobe andenzanga nto, ndiyibulele kutatumnguni uButsakhele for ukusupporta ukusupporta ngandlela zonke, because if babe bengekho apha ngesingekho lapha thina, even your family ukuthi isiboleke indawo to record, asikabi nayo indawo yethu yokurekhodwa. So ifamily yakho at large besingasoze sibe yinto ngaphandle kwabo. And those abamane besupporta ke osicelo Khiva, masibulele njengento, and no Williams man, ndingabala i-support yenu it was kakhulu. And those naba bebethe bebenqwenela ukuthi bazoba lapha, because bakhona abanye abajike nge-last moments, but masibulele kuye yonke ke umuntu othathe inxaxheba kuyo yonke into besiyenza ngoKristu yethu. Amen. Amen. Hayi ke bawo, ukuthi ke ngoku wonke umuntu enkosi kakhulu, and ke sizawuphinda sidibane ke ngexesha esidibana ngalo. Masigoduke bawo, masigoduke bawo. Bawo, amazwi akho udla ngowathetha. Bawo, bhala inkonzo yakho. Bawo, hayi ke masithandaze bawo, sivale nale nkonzo ngofefe. Bawethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, siyabulela Thixo wethu ngako konke osenzele kona kwade kwaba leli xesha. Thixo wethu oyingcwele, ngaphandle kwakho bingekho possible icawa yabantu abangacawiyo, kodwa ngenxa yakho siyigqibile isizini yalo unyaka. Kunjalo nje sinethemba Thixo into yokuba Isizini elandelayo unako wena Thixo, uza kuphinda usiphe Thixo wethu ingcwele. Enkosi Thixo ngako konke osenzele kona. Enkosi ngabazalwane abasibukelayo. Enkosi Thixo ngabazalwane abasixhasileyo kwade kwalapha. Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Nkosi sithi hlala kunye nabo bonke abazalwane basixhasayo, ubasikelele Thixo, ubagcine, ngoba Nkosi bazibonakalisile into yokuba into enawe phakathi bahambisana nayo Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko Thixo sicela into yokuba ubasikelele Thixo wethu oyingcwele, uhlale Thixo nabantu abangenamandla, abacinezelwayo, abahlukunyezwayo ngabantu abanamandla Thixo, ngoba bona ingangathi abanayo umthetheleli Thixo wethu oyingcwele. Ingathi Thixo akekho umuntu ongakwicala labo. Yiloo nto Thixo sicela wena Thixo wethu oyingcwele into yokuba hlala nomuntu ohlukunyeziweyo Thixo, hlala nomuntu ocinezelekileyo Thixo, uhlale Thixo, ungahlali kuphela kodwa Thixo umthethelele Thixo wethu oyingcwele, ubuyise isidima sakhe Thixo wethu oyingcwele, ngokuba ukuhlukumezeka nokucinizelwa Thixo wethu kuhlisa isidima sibaleke Thixo wethu oyingcwele, umuntu ade azicekise yena buqu Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo sisithi hlala kunye naye Thixo, umcinizelwa Thixo, umhlukunyezwa Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi siqhele okanye sikwazi unguThixo osondeleyo kubantu abantliziyo zityumkileyo Thixo wethu oyingcwele. Sicela wena ke Thixo ukuziva umncinci Thixo kuyawubulala umphefumlo, kuyayibulala intliziyo Thixo wethu oyingcwele, ngokuba ukuhlukumezeka kukwenza Thixo uzive umncinci ungenanto onokuyenza Thixo wethu oyingcwele. Sicela wena Thixo uhlale kunye nabo Thixo wethu, ubavuselele ubuntu babo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo ungangenelelanga wena Thixo akulungi into Thixo wethu oyingcwele. Yiyo loo nto Thixo sikucela ke Thixo ngobo busuku Thixo banamhlanje uhlale nabo bantu Thixo wethu, bathethelele, ubabonise indlela abanokuphila okanye abanokuphola ngayo inxeba elingaphakathi entliziyweni Thixo abalenziwe ngabantu abacinga banamandla kunabo Thixo wethu. Thathe naloo mandla kwabo bantu Thixo wethu, ngoba abakwazi ukuwasebenzisa Thixo wethu oyingcwele. Sicela Thixo into yokuba ungavumi Thixo ilizwe litshabalale Thixo, litshatyalaliswa ngabantu abangakwazi ukusebenzisa amandla abo Thixo wethu oyingcwele. Wathathe Thixo qha kuphela Thixo wethu oyingcwele xa bengakwazi ukulungisa Thixo wethu, ngoba amandla asuka kuwe Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje ufuna wena Thixo ungawabuyisela amandla akho kuwe Thixo wethu oyingcwele. Siyakucela ke Thixo uba bakwazi uwalungisa Thixo, sicela uwathathe Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo baninzi abantu Thixo uba beqalile nje bazawuqhubekeka baye kwabanye Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke asiyinqweneli loo nto Thixo wethu oyingcwele. Wena Thixo ima unqande Thixo, ungavumi Thixo kuqhubekeke kunjalo Thixo wethu oyingcwele. Sikuthembile ukuba uyasenzela Thixo, senzele ke nangoku Thixo wethu oyingcwele. Senzele Thixo kaloku, ngoba wena Thixo sikwazi unguThixo owenzayo, Thixo wethu. Abantu bakho Thixo aba basibukelayo baneminqweno, Thixo, hlala nabo ufezekise loo minqweno yabo, Thixo wethu engcwele, ukwenzele naxa sibuya Thixo ngexesha ovuma ngalo babuye kunye nathi Thixo. Sikuthembile ke Thixo into yoba kusenzela ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ufefele Nkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya ingcwele bungahlala kuthi sonke ngabanye ngabanye dibuye Inkosi yethu uYesu Kristu. Amen. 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 Hayi ke bawo. Ewe tata. Hayi ke bawo, sigqibile ke. Isizini yethu iphelile. Sizawuphinda sidibane nabantu kwenye isizini elandelayo, uThixo evuma. Siyabulela kumuntu wonke, ndiyabulela nakuwe bawo, ngoba sihambe kunye kwade kwalapha. Siyabulela kakhulu kubantu, kumuntu wonke okhoyo, siyabulela. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali thandaza uThixo thandazekayo. Bye bye. Enkosi. Bye bye. Danko.